artis sekaligus politikus Marissa Haque, meninggal dunia. Istri dari penyanyi Ikang Fawzi ini meninggal dunia pada Rabu, 2 Oktober 2024, dini hari. Kabar tersebut dikonfirmasi oleh sang putri, Chiki Fawzi. "Iya, benar meninggal dunia. Doain ibu saya, ya," tulis Chiki saat dikonfirmasi Kompas.com. Chiki Fawzi tak menjelaskan lebih jauh soal alasan kepergian ibunya. Dari informasi yang beredar, jenazah Marissa Haque akan dimakamkan siang ini di TPU Tanah Kusir. Marissa Haque merupakan kakak dari Soraya Haque dan Shahnaz Haque. Karirnya dimulai dari seorang aktris film. Namanya mulai dikenal lewat akting di film Tinggal Landas Buat Kekasih, 1984 dan Biarkan Bulan Itu, 1986. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.